1 kilometer. 1 kilometer. 3.5 kilometers. Pineta Park. 5.30 kilometers sa Aristocrat. 6 kilometers at Bangko Sentral ng Pilipinas. 6 kilometers. 7 kilometers. Buendia. Dito na tayo sa DFA. DFA Libertad. Naka 8 kilometers na tayo. Pabalik na ulit tayo ng Lucky Chinatown Mall. .10 kilometers sa tramway buffet tayo sa Cross Boulevard. Kilometers, Diamond Hotel. Konti na lang. 1 kilometers Luneta Park. 13 kilometers BLM. Konti na lang. 3 kilometers. 15 kilometers. Last 1 kilometer na lang. 16 kilometers. Nasa Lucky Chinatown Mall na tayo. Ay, cool down na. Lakad. Ay, thank you Lord. Thank you Lord.